segera kami pulangkan dari sikapan ini. Kami disiksa, kami dipukul, ditendang, bahkan mau ditusuk pakai rancu, Pak. Dada kami dipukul, Pak. Perut kami ditendangi, Pak. Jam kerja jam tidur hanya 4-5 jam, jam kerja 20 jam lebih, kurang tidur, makan gak tenang, Pak. Gak kerja nggak dikasih makan di sini, Pak. Laparan apa? Bahkan yang paling parah kita nggak digaji katanya, Pak. Kita udah 10 bulan di sini, nggak ada nyanda-nyandarnya. Kami finish 2021, Pak. Bulan 11. Tolonglah, Pak. Kalau nunggu nyampe nyandar, Kami udah tahan, kami nggak tahan. nggak bisa. Kami bisa mati di sini. Tiap hari kami selalu kena sasaran, pukul, pukulan. Setiap mandor dimarahin kapten, mandor pasti memarahi kami, Pak. Jadi aniaya di sini, layaknya bagaikan hewan. Ini manusia bukan hewan, Pak. Tolonglah, Pak, kita sesama warga negara Indonesia, Pak. Tolong ya, Pak, saling bantu, Pak. Tolonglah, Pak, selamatkan kami, Pak. Udah, Terus kami tersiksa di sini, Pak. tiap hari kami dipukul, tiap hari kami ditendang, bahkan mau ditusuk pakai kancu. Pak, mau dibalok, perut kami ditendang sampai keduduk. Tolonglah, Pak, kami kelaparan. Ya di sini. Jam kerja tidak sesuai, Pak. 17 jam sehari, kadang 20 jam. Tidur 3 jam. Kami tidur sehari hanya 4-5 jam, Pak. Kerja kami dilempar pakai ikan. Kalau lama-lama kita di sini, kita bisa mati, Pak. Tolonglah, Pak, secepatnya. Makan nggak pernah tenang, Pak. Tolonglah, Pak. Yang paling parahnya kita nggak digaji, Pak. Iya, Pak. Paling parah kita nggak digaji selama kita di sini nunggu nyandar, katanya finish baru nyandar. Ini kita 2021 bulan 11, Pak.